Saludo, televidente. Loke ta e notisianan polisial, no muchu kos ku e agentenan mester atendé kuné, pero entre nan sí ta tin kasonan lamentabel, manera e kandela ku ta tin na un skol den área di Santa Rosaweg. Laga nos ban mesora pa e itemnan esnan ku mas a hala atenshon. Bomberonan a bai ku urgensia na un skol ku ta keda riba Santa Rosaweg, kual ta e Kolegio San Martin de Porres. Einan diferente persona ku a pasa e banda a tuma nota di huma ta sali for di sigur dos klas. Mesora yama polis i bomberonan. No a dura muchu ku diferente unidat di bomberonan a yega i a kuminsá paga e kandela. Den un di e klasnan por a tuma nota ku un televishon tabata kompletamente na kandela. E trabounan di bombero no tabata fásil, ya ku e kandela tabata konsentrá den plafòn. Despues di basta ratu, a logra dominá e kandela por kompleto. A pidi e tim di TOD di polis pa asina bin einan pa asina kuminsá ku e investigashonnan i pa wak sigur ku ta un kortosirkuito òf ta un kandela intenshonal. Bomberonan a traha hopi duru pero a logra dominá e kandela i evitá ku e skol ta kima. No ta tur kos tabata fásil, ya ku un spuit di e bomberonan tambe a daña den akshon. Esei no ta loke nan tabata spera, pero nan a haña nan ku poko kontratiempo. Loke ta e kaso, polis lo sigui investigá. Minister di Enseñansa, señora Irene Dick, a anunsiá ku awe 12 di ougùstùs no tin skol debí na loke a pasa ayera nochi. Mientrastantu, parlamentario Jean Cleopa tambe a reakshoná riba loke a pasa na e skol. M'a keda altamente konmové di loke m'a mira awe meinta na Martina de Porres Skol Santa Rosa, ku ta mi bario, un bario ku m'a lanta, krese, bishitá. Kaminda ora m'a mira e loke malechornan a intentá 2 dia pasá pa kima un klas, esei no a prosperá, pero nan no a deshasí di nan idea, ni maske kuantu nan a mira ku ta mucha enseñansa, formashon, ta loke keda duná den skol aki, nan a prosperá ayera nochi di kima un lokal importantísimo. Ora bo mira skrefnan nobo nobonan, un klas, ke bende un klas moderno, kaminda muchanan lo mester a drenta despues di 2 dia, 3 dia ku skol a habri, bo ta mira un situashon penoso asina ku a tuma lugá. Anto, netamente, ta un diskushon ku nos tin ayera den parlamento di Kámara, ta riba esei awor aki hustisia lo bai purba wak si nan por logra saka afó den e bisendarionan di e lokalidatnan ku tin kámara privá pa wak en todo kaso ku por logra pone man riba e malechornan aki ku a desgrasiá un par di mucha ku tin ku haña lès pa nan bira parti di e komunidat aki. Bewakernan di e tereno ACC kaminda ta warda outo konfiská, ainan den kore kore formal ayera. Shete tipo a subi e tereno i a mara un di e bewakernan. Nan a bin ku intenshon pa kue scooter. Nan a bai ku un scooter for di e sitio tambe, pero promé ku esei a lòs tirunan dirigí riba e bewakernan. Ménos mal ku niun proyektil no a alkansá niun hende. Polis a keda notifiká despues i diferente patruya polisial a bai nan pa duna asistensia. A biaha e bewakernan basta spantá di loke nan a pasa den. Na diferente okashon ta mara e bewakernan i awor asta tira riba nan. Solushon tin ku buska sigur den e kaso aki promé ku bin algu di lamentá. Polisnan ta hasiendo investigashon pa asina yega na esnan ku hòrta e skuter. TOD tambe tabata nesesario pa asina hisa hulsnan ku a keda bentá abou i tambe saka potrèt di loke a pasa. Esaki ta tur loke nos a tin prepará pa bo, televidente. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenotisia.